lava ia te oe le vi inga i o mai, le atua o le langi, ma le lalo langi, o le atua sili ese oe o le tama o le whaavau. Mātou whapeane i atu mau ia te oe le vi inga, le whaamanu, le whaanetanga. Nei e o le whaavau lava. Ia whaatai lau tau singa le nei aso atoa te i mai le soifua mo le mātou wola. Mātou ia i lunga le li au pēnga te whailangi. O wale whaasoa ina o lau tāla le lei. Tau ina ia whai mātou mea whai ngā wenga ai whetala i sili le nganga o lau o fio. Lofo mai nei a fiafi. Mātou te talo i lau wanganga pa ia. Tātou ma lau o fio i umea uma i lau vi inga ona o Iesu whaafitai. Amene. Matalo fa swafa manu malo Yesu ke riso lo tato wal imal tato faola le vaenga ole afiafi lo wainga. Hallelujah, praise God. Mai le atafa o atu ile vaenga ole ke lope o felava le itu langi o e moa mai e nei fa soa. Yo swafa manu malo Yesu ke riso tato te fa soa fatasi ai mo tato fatino ina le polo kalame o fai mano uma maso o mpapati so atu i soa falta male alo male anganga pa ia. Fatalo fatu fo iu soa au ona o ilunga upenga te failangi i lea fale walesi, malea fale walesi, ia malea tafa, malea itu o le ke lope. Haleluia o faasala la wai ia ma moli ai sa vale o le tala leia we foi nei ia fiafi. E fatalo fatu ai foi le usunga fono i malua. Haleluia i le te fono, aleluia, ele ngata fo i leo, le nofu ato i ina, so i sunga i whawhiangainga, aleluia, mai lea tafa, ma leitu o le lalolangi, aleluia, mana i o lato ufale tua, ia ma e kalesia, ma e tautua, oito tonu, aleluia, o malua, ma le lomitusi, ia ma le urumoenga, ia ile anga le lei o lea tua, mana vatu lea tua, ia na whamlianga usu fono sili lea nganga o lea tua, tātou tau whai te talo, ina ia le anga le leifa amanianga le atua. Sau malua ile mano le toto le tamai mamoi. Au wā le usuia o whonotanga a mata fo i o le nei tau sanga. Ia vi ia le li anga le lei atu le atua. Tātou whasoa i le nei tu aso. Vi ia le li, praise God. Maua maile il tusio. Se fata oto le so mo fitu fa mo mo fa upu lua ia e amata e loto ise e anga ia to ise fa so nei tu aso vi ia leli mai foi mo aua ete mita i le aso taiao aua ete leilo se mea e tupu ataiao lua ia vi ia oe ele tangata ese aele o lava la ngutu ia vi ia ese tasi aele o lava la ngutu vi ia le li to e mo man foi pule lua vi ia le atua ia vi ia oe ele tangata ese aele o lo ngutu o lo lava ngutu ia vi ia ese tasi aele o lava la ngutu ia vi ia le li. Praise God. Ole fe auna le tau moli nei awane ivi ia oe o lo ngutu awane ivi ia oe evi ia oe ese tasi ia le tangata ese aele o tato woma ma vi ia e tato ia leli, praise God. Uti awe mali il tala ia. Awane ivi ia oe o lau mutu. Ua fuite mita ili asu tae au. Ioi. Wa te le lopo le ale me tupu. E whapena leo lango le tino. E mimita tele. Tawhai atu le angasata olai.
sata ola ai mo te vavai, ele ai ase mea le leina maua ai. Na o le whaalungaina ai o ita i lota mimita. Te mana ofo i alele ia whai maita la tangata ia ta ita telefu i ta alonga ta te alu ia i wapena. Ai ua ta i loa ma mauti noa. Ina ua vava i atu i le awhionga le atua, ina ua o mai le awhionga le atua. Wha maulalo le loto fo i le ali i ma le loto salamo. E le anga tele le mimita. E ata ngata fa ele no fala to wia ma vi i la to wia pa pena o la uta vale le na fa tau mai fea o la uta vale le na fa ia o le taule o la pa povi o le taule o la ba fangota pa pena a wana i vi ia oe o la mutu ia vi ia oe le tangata ese e maliel tala ia e maliel tala ia Elia. Na ui mai Elia le tele o fita ma whainga tā. Na ui mai ei fo ile atua ma whamanuia ia Elia i lana savalinga. Ia al tala masani tato wai Elia na alu no foile. Ile alia o Kirita. O ana tala na whai ia a apo na matua ma tauti a pe a whaalongolona na taunu ua le whamaoni lang o le fina ngalona o le atua o ia le alu e tau whiau. Le te watu le o langa o Elia Sauro se o langa mātang o fie ma le o langa e matautia alu i Kirita no fuai. Le ua umma le vai tausi mai e manu o e se mea matautia i ia le li. A le wanga i atu i Sarfata. Mea te tele na tupu, ato e fōi mai Elia. O lea ua atoa le, e taimi na feta, whai atu ai Elia tonu tausanga ele aisi. Whai wā venga Elia i luma o pā alama, e ala i le bala au o Elia i le langi, au mai le afi susunu le taulanga. E na oi a le perfeta. Ie i taimi le au, ai le i perfeta stotele. Hallelujah, praise God. Al meu tupu ia Elia. Ia le il tala le na il ta upu es fuma le iwa. Hallelujah. Ua fai atu i Esapela. Fai atua ia Elia. Ia fai atua ia te upea ule kipi e sealonga unu. Fai ela a mawheiloa i tae ao. Taimi tae ao. Ia na sola i lole o Elia o tala masani o sola Elia. Ia le ali. Le fia whaau au le tala i le whiau le tau moli mai. Awane i vi ia oe ulo mutu. Ai vi ia oe ele tangata ese. Awane i vi ia oe ulo mutu. Ai ia vi ia oe le tangata ese. Vi mai sis tangata. Mafu ele vi mai va pe o mai. Aya. E o afa iane ala to tala le teno fono foa oi. Ua sola Elia ia sapela. Ia lewa sola ta malo a sola fafine a fian tangata o whaalongolongo fo il nei a fiafi. Wa ele to e alu wa ele ainga wa ele to e alu fo ile lotu. Ono se tala al faltua na faiatu i atu e po se tala se fafine. Whapena e fian tangata ua leo ile lotu ono o le fafine fo mea o ke hika le fafine o iai ta o louto olua. A whai atu louto olua a wal whaia le mea a le ua e hita ai. Usa wa e sola e se mai le lotu ono olua o lou whatau te ele tala fiso i ke ingu pia. So ia ki whaia ngā mio e le whapenga inka ngakai. Ma le mar me o ia whapena tala fafine e whai mai a tātou wola mai. Ma whai nal pa wala tangata e malama lama i lo wolanga. O loutu o lua, nanga le ulua mafuta. Mo le ainga e tasi o lua. Vi ia le li. Praise God.
Ia. E tele tangata ua sola o na whawhidea. Ia whaila ni perofeta. Perofeta ia me fia fo in whaiwhi au. Whaiwhi au whaale tonu o lato. Ia lato. Hallelujah. Ia ole whautua atu ole. Ale tina o le ngā ruenga to mumusu atu. Ia lele. Ia me e sele mana ia lae. Langa ole. O se tamaa o nofo se saufa inga. Ma male whaito to ale a ai. Lale nofo mai saufa ima ia itua se tina. Mata ala. Ma se whalongo. Le whalupega o tina. Ia lele. Fai mea lelei e ala po talana al whata oto e pio le vanei foina o matu. Le tala ale tusia. Ale whata oto e winga i le tina. Ia e ta tauna i eise au ngā o tina i a te au i a te oi. O fo ila tu te whaasasa alo to luan tau tala mai a te io tulanga whaelele pe ta ita o le ulu o ta ita ai. E kai mua i mea uma o le tino le nā. Awa tatou o mai le nganga. Io tatou whalongolongo i le si ufufonga o le atua. Ia e whalongo atu. Ia awa e whailau polo kalame. Whalongo tu foi pe ua malosi tele tina. Ia e awala manei whaatu pua se. Ia le ali. E ala le ua sola atu e lia. Ma lia la le sola. Ia ua wheto i e maritau tala e lia. Anu atua e lia alu molu i totonu mo le ana. Nā latu alu le maunga wa al wha moe moele ila wa utilo tilo haule lo por wha moe moele nā luai elia. Le angana wa ai a Mose na iai lunga le maunga lea. Le maunga tonu fo ile na wa ai Mose o mumu le afi. Le fo toi fo i mai fo i Mose au moile nu le wato e alu iai Mose o ina fo ina feilo a iai Mose mai. Feilo a iai Mose male atu e winga i le tūlafona. Whapela e lia lona winga e ta tau fo ina o iaina ia o ngaua seisi wha malo si anga. A e le anga ua se seel me ua la toto ina ua alu ila lo le anga. Ua alu wha apo ululu ai. Taipe ia al tala ia lota. Le anga eu ta moe. Ta moe. Si ta moe wha malo si. Ioi. Alo tapa man tambai la ya le angelu tafa ai e fa malosi ata kaman o tanga wa mule ai wa fia ai lo ta ile alwa o le asu le u fa le tonu wa ilona to lua ta mo o tu fa la fine la le wala o quel massima ya vi ale ia tu pol fala vela ve ya lo tono walu la lo le ana ala tu lo ila le ana tu pol fala vela ono wa le falongo ile si ufonga o le atu ne o fai tu le fitau ile ala la moe elia ai i pero sepale na tu le ia ole angelu se no foi lunga ai mamau le ala. Elia no foi lunga ai e mamau le ala. E no foi lea faila na tau saminga. To e moe. To e ala e foi ole ai. Ai na e alu lea. Le ala ua alu Elia. Ta alo foi le uso wa. Fale tonu no na mafufau ona o tu linga lea e tu lia tu ai ma. Ma le fafine. Ia le ali. Ua sau Elia i fafo. Falongo Elia ile. Malosi o le matangi. Ia e pe ona tau mai mea e tolu na e o le matangi oka ua lulu winga ai whamai ele ia i ova. Ele ia i ova ile matangi. He oi voi ai la unga ma ele o oenga mawhanga e o le mal makaukia o lowi. E o oena e whai atu le whawhine, hallelujah. Ne pe o le pulu wafi lau whai oe. Pe o le lulu o le mafui e pe o le mumu o le afi lau wha malosi a apo. Tolu tausanga e le aise. Hallelujah. Praise God.
ai le alia matautia ele ai se tangata soifua fafanga atu ni manu. Haleluya. Wana o oe atu iai aya so le ava le bele wo onge ie makua fale kongua wale ai mase malosi o le launga na e fai atu le fafine a mwiso aina e ai lea tupu leo vawe na faia aya na iai lea tua inga launga aya bele ufalongo o mea uman va mai lole pe o le winga na te fiu e launga pe o le mafui e le lulu o launga ai fa mai ele ai se atua o iai ele o iai le atua ngele o le loto le fataunu o el pol kalam mi ia le ali pe o le afi o le ale i tu ainga eu foi atu iai le ai falo motu eli e sileo le mua eli ai ai au men ai fa ina ia sa to e taun fa tepa elia ele tulanga sa iai sa iai le me sa ia no foi le ai sa fai va venga le atua ia te ia sa fai o ia matangata e mo moli ele fe au le atua ia apo le nu o a me uma pe o le lulu o le mafui e pe o le mumu o le afi haleluya o le matangi tele lo nangi aya a le fato ai ala ngona atu le leo le atua pe fato a to a mai elia ya la umea le nai fai ina e mana ia la foi upule le ai o te fia au mai ia li o le sfulu iwa tusia al fai upule sfulu fa e va pe mai ona fai atu ai le o ia o matua ma ele nga ona o Jehova le atu au awa watu ua ele whanaua Israelu lau fia ngainga lau fia ngainga wala to solia ilalo au fata faitaulanga ua fasiotia foi e ila tu au perfeta ile pelu ua toe na oa ulamba toe na oa au ale vi ia oe ula ngutu haleluya ua toe na oa ulamba haleluya wala to fia fasioti foi ate haleluya alongola al talale wal fi au ane ivi ia oe ula ngutu bi ia oe setas ai aua e vi ia oe lava aua e te nofo ma faiso vi inga tangata na e whamai Yesu o tangata haleluya e tautala ia mo lona vi inga e tautala ia i lona poto ma lona atamai haleluya wasa ili e ia lona vi inga na te leo sa ilia se vi inga o lea tua e tautala fua e lei se mea talana Jesus os tangata e whapena, tangata nā lai na te whaoa le vi inga o lea tua, na te sa ilia lona vi inga, ia na mea e whai, ia na mea e whatino, ia whapea mui tangata le leile la unga so le poko le whai fi au lea. Whikau ia langa o le kamale sa onga i whea, i whea le mea nā onga i o e whapena a, whaalongo le tala. Haleluya, wa o ma ele ngā ia Jehova lea tua. Ona o tangata e to tele fasioti au profeta ua toea o au le to toe aua ne ivi ia oe haleluya ele tangata ese e oe a ia vi ia oe ese tangata ese pe vi ia oe ese tas aua le vi ia oe o ala mutu. Praise God. Ni ia le li, mo te mafau le loto mawalunga te whapei o tae au, te le, awa e te tamita i le aso a tae au, awa e te le lopo le aleme tupu a tae au. Io e, whape ane pe o tala i a kopo. Hallelujah. Whai malanga tae au, whape ane pe a fina ngalo i a ile atua. Pe a fina ngalo i ele tu ai fale tino lole o langa o tangata na te whaoa lole vi inga o le atua le tala noa lo pe a fina ngalo i ele atua na mako mau fia o le valelele o le fia ioi mau te o atu la i fea o i fea e sau ai au wha matalanga
o lo mana o ia vi ia oe. Ia vivi ia tu tangata ia te oe. E le tau tele aina la unga i fo tele o fai fiau le tau fape o au. O au. O au. Ia o au le ngala inga nga faile a onga nga. O au nga kai ka ia le au savali nga. Ia. Olo kai minga o au. Au le vi ia oe o mutu. Ai vi ia oe le tangata ese. Vi ia le li. Praise God. O le au ele o sei ale leila na amio e lololo. A o fo ila na lololo e tupo il fala lave ia to e a o le ngutu o le alna e faisi umi. I oe. E tu i ai o i le ana pe a fai o le au. A me mea uma i le atua. A me le vi inga i le atua. A me le wha manu i le atua. Wha pale le atua i le vi inga i mea uma o wha manu wia i le atua i a te i tātou. Wa iai whaamanu yanga le atua i to tonu o lauso i fua malawala. I ia le atua. Ka mai e lia, pa mai le tala e lia, ua toe lava o au, o au. Ia le sawa o le mo e maua lea. Ua ou ma ele ngā ia Yehova le atua. Pai tau tuai pule sfulu walu o tusia lea. Aleluia. A ua ou whatoe ia te au, ia whapea mai no. Aleluia. Talia le atua ia Elia. A ua ou whatoe ia te au i Israelu e to a fitu afe. O ilato uma o e ua le to atutuli ia paala. O ilato uma foi o e ua le songi ia te ia. Ia. Ia iul mafu. O le se whainga lea e whai ei tupua le o paala ma tupua e ifo i enu tangata. E o whea songi e taua i bisa i fo isi le songi a kolesi a ekfa. I ala whai tau tata mai tua lisi o la fo ofias whape ngāwhi. A leu pa mai lea tu. Wa au whaatoe moa wa kei e lia le whaalongon si o whonga o le. Wa au whaatoe moa uo i la tau wele i ifo i a paala. Ele i songi fo i a te ia. Ua te i Elia. Awane i vi ia oe o la utu. Awane i vi ia oe lo ngutu, a ia vi ia oe le tangata ese. Vi i mai se tasi i a te oe, ia vi ia oe se tasi o le karkalongoin kaka e kelo iloa. Una e iloa lai alu male mana le fe au le na. Tele taimi e anga i mai ai. Haleluia, Yesu ai fata ai feiloa i mate moni. Hallelujah, praise God. Le amatanga o le tusia mareko i le tala inga Ioane le papatiso. Hallelujah, maanga i mai ai. Hallelujah, ina whau Yesu, papatiso Yesu. Sau Yesu i whamanuyanga le atua tala i mai wanga i mai kapa na umi. Ofo tangata. Ai te ua tau mai ai i tangata e urutino e le te moni. Ai alanga atu Yesu le Nasareta. Wa e sau ea ina ia whano i mātou. O le whaavivi. O le whaavivi, o le anganga le angala e alanga mai. O le winga le o le ti Apollo. O le winga le o Satani e mana o e tuku i ate o e. Le angala inga whao. Le na tuli mai ai le lalolangi nei whao le vi inga o le atua. Le le waru kau mawhai e ui mai ala whapea e sau e whane ne e wape ia whakingo ao Yesu. Ia wa ai atu ai ese a whau le skairi inga ia iai se suwinga mai o le nganga o le atua ma le whatinonga Yesu. Wa e fio mai aina ia whano i mātou i lo o oe o le pa ia o le atua. O oe o iai le pa ia o le atua. Ai whamaina babau, tei kapungi lo uku. Kapungi, ali vavo.
mele asel bana ya a ngai tili atang mo sole lo kwa male le ngam wanga le tak sole ole kamalo ko ngwale ala ki fa longo kwa o mai paulo ma pana pai alanga mai le nganga leanga na sai ngai po pafulia e apo ngai haleluya ku peru sai le pitonu una pafulia le alanga mai o au na nei tangata le atua o au na nei tangata le atua wa kinga ye aisia malama le tangata o le atua ole nganga le ole leo le tangata le ole leo ki apolo io tapung ye paulo le ngutu ave ese paulo fa manu yanga saya mai fia mai liang fa atu alwase mo yate oi fo i wa yate mo yate itato le mana wa yate itato le pule mai ia tu sile ma record le mata bo na tala no yesu eta ofo woi sole ua tautala pei o se ua iai le pule le taimi o le launga Yesu ai whamai ua tautala e pei o se ua iai le pule lo ainga ua foa ina ia te oe le pule male mana the power and authority from where ele au mai ni tai fono pe au mai ni a onga kuspa pe au mai meng no it's all from God o le meta o le pule mai le atua ia e loa la o mea uma e fo i le atua lo na viinga. Wa amatu ia te oe, ia e fa fo i le ana le pule. Authority. Hallelujah. Awane i vi ia oe le tangata es. Awane i vi ia oe o la mutu. A ia vi ia oe e se tasi, pe vi ia oe le tangata es. Te le iloa. Kile mana mai e sele mana ia le fata ita inga watu e Yesu le anga watato iai i le foa ina mai ele atua ia te itatou le pule male mana ia e sila fia ia owiloa o fea le me tau nuu iai e tau nuu i le vi inga o le atua e lo se vi inga mo au e lo se vi inga mo o e lo se vi inga mo stangata e lo se vi inga mo se kalesia e lo se vi inga a ia fo i le vi inga i le atua abe i le atua le vi inga fitu wafe tangata wa te i Elia wa te i Elia halilu oka ile ma ele nga fa mai wa o ma ele nga u yaite o Yehova wa na o wa oka se ke leo le kala ye totoe wa iloa ele atua wa umar taimio Elia sawe anu le ala le te anu ai mai le nganga ia Elia sawe anu le ala le na e sawai tamaseko tau li ole alu ngai tamaseko le kami ai Elia le finisare fata o le ala o inga kongo ia ai le ala le na e saula ia e fo ia e o ina ai o i Suria fa au lea hal asaeli e fai matupu ia Suria na e afea nelea whaau ieu e fai matupu ia Israel ai ala tuma e tau atu i lau kama leo Elisaia le ape me leola ia na e alu atu lea ma whaau le tangata lea e sui ai oe. Wa ke i Elisaiah o Elia kwa le nga kere ka sui ai a uli. O pe fa yo uma fo ngai a ta uma tangata. Ai la tunga su ele nu. So el fa la fumang. O tangata la le o la le buli ku ho po pe la fa
whenga muri a ke ia. Ma ele ngai leli. Aua ne ivi ia oe o lo mutu. Aya, dai sila fia mai le tu. Alu abe tangata na. Ia leli. Praise God. Ole meana de sila ia Yesu matitila ia Yesu ile o langa ole au. Farsai o male au tu si upu mai lato. Hallelujah. O lato o langa ia whaafilo ngia. O lato o langa teu mawhale. To se teimia e alu ai e alu male pelau e. E alu male fusiua. E alu malato toninga tato mai nei yata ia tapu e mai. So le sawa, so le fea wa ika mai e marketplace ma. Mo lako lava a. So le alato toninga ia pe kusi pe whapenana. Pa mea tato mai la sao la wale tato. A le ua whaata mai e tangata u tilo. Ile au frasai o male au tusi upu le au wos taulanga. E whaia la kokongi ngā. Ni ia leli. E la tau te whewai ai. Whewai malele malama i se mea o le malole atua. Pauale o le me le whewai tangata ia au mai le vi inga ia te ilato. I o la tau wa ai ma wheinu. Hallelujah, praise God. Ai le se mea o ia te ilato. Pauale o le tō ninga la wailoa ia tangata. Fai fiau, let's go langa, wharasaio ngā wō mai. Tala ane tanga nei tangata ave eini tupe a waipe o le tala natu ia iloa i lātou i lunga o. O le ala a. Ni ia le ali. Pi o le atale o le tau whai o le tangata ia whai loa atu ia. Hallelujah, le mela ia le tuinga tu langa o le tangata le ia le tal noa mai ia tu sia fata oto. Au ane ia oe. E ulo ngutu. Ia vi ia oe le tangata ese, e vi ia oe se tas. Ina ia, so se taimia te mafufau ma o mafufau, tātou te mafufau. Hallelujah, o le aluatu lau tala inga o mai tangata, o le aluatu lauta ia iloa oe na o le vi inga oe so le sio kamikila mako o le fifi au la mako ngule o le no fai ala oe polo kalame na e alu ia vi ia ile atua e uma ia ona fa manuia ile atua ia ile pa ia le atua wa o ma ele nga ia Jehova le atua wa toe a o ule toe ni ia leli le ufa beatu le nganga mantala le angelu fitu afe tangata ele to tutuli ya paala ele ifo ya paala ele ifia songi fo ivaio paala ia leli o te il tangata au yel mol mawul tusia ngaru tusia Roma na ave ie o fasalalawina o tusia Paulo na ave Roma o fasalalawina o telefo o tangata o tonu Roma o ele ekalesia ma mai le tala i Roma oka se ola o le ekalesia oka ai vava ai tangata i le mata upu le tala noa ai Paulo i Koronito ma Efeso e ese ai wa tele mela e amo e nai tangata ioe au tangata na watu i pe o la tōwia ua wa ngai ai ese ale whainga e wala awai Paulo ia te ila tō hallelujah so i tau tua le tala le al tusia praise God i le whamalosia Paulo hallelujah le au soe o le mana o lama le nei o loto Roman tapus fulu fai bumamua le au soe o le mana o lama le nei o loto malau tatalo i le atua mo Israelu ia whaolaina i lātou o e tau whaafonga mai o Israelu o le nu o le atua a lai whamai Paulo o lau tatalo le nei i le atua
haleluia, mo Israel ia whaolaina i lātou oka o eloku. Tātu ai ngā tauna e te tau ai oe. O le tangata lotu po o le tangata whaolaina. O lau tatalo i le atua mo Israelu ina ia whaolaina i lātou. Aro o le akua. E ia ile vaenga e ao on tātou whaawau o le talia o Iesu. E whai mali i ma whaola i o tātou olanga. O tātou i loa Iesu ale tātou te whasawa i suafa o Iesu Keriso. Le a tātou te whasatauroina Iesu i o tātou manatu mo tātou langona ma tātou wa mio i a tātou whatinonga. I a tātou te sawa i a Iesu. O tātou i loa Iesu. O se atu nuu ma tautia fo il nei atu nuu. Entama i eile lotu ele ngata i le tele o mea i whamanuia a Iesu. Whamanuia i le atua i tutonu o le atu nuu. Aleluia. Aena o le iloa, ai le i whaola inga le toa tele. Ale winga o le atala. Iloa ale tato wa ailunga upenga ta whailangi o le tau tala tangata. Haleluia. Haleluia, o le whai lunga o penga ta whailangi lunga o Facebook ma me whape ele e whaola ina le ngangana. Ele whapea se atu nuu ua iai e talia Iesu. Le o makua isala elua wharekingo. Le tala noai Paulo i a Roma se toi whafonga man whai upu lea. Haleluia. Le au soe tangata lai Roma. Aia, tangata Samoa. O le mana o lama le nei o loto. Mala u tatalo i le atua. Mo Israel. Ia whaolaina i lato. Ia whaolaina i lato. Lona winga o le ata atoa ala ia Israel le isi whamoe mo le langi ma le ola e whamau just leipo na o le ingoa. Hallelujah. Praise God. Ia leli. E na o le ingoa la e tauta. Praise God. Hallelujah. Ole mea le tau tutu ane ia ila usila sila ma tutu ane ia ila uwa ai ma la tātou uwa ai. Hallelujah. Praise God. Ua tātou vi ia, vi aia. Ele o wha maoni le soifua ma o tātou olanga aisia. Mole kele so le ole. Pala palau vale solo nai whanau o ta maiti. I mea o lo whaatino nei e tangata taua i misa, taua i fusu. Te le se whale tonu. Le whamai le apostolo, la utatalo ia whaolaina Israel. Rana ole kua. Ole kua whaolaina o kangaka uma e fia mo mia Israel. Wale o ka uma i ele ka. Whalango man whai upu e lua. Awa o te mori mau atu, o te mori mau ia te ilatou. Ua latou ma ele ngā ila le atua a ele tusa ma le poto. Ua ma ele ngā e whamai a latou, o latou le atua whai mai mose, aia. A le u whamai ua latou ma ele ngā ile atua a ua le tusa ma le poto. Ni le whamatala le apostolo lana o le olanga fo ile na ola ile apostolo. Sa ola fasi o tangata le apostolo ile naun o le apostolo la whaisinga kau ngā olona ma ele ngā ile atua. Lea na laina wha umatia e apostolo tai mai tangata ile whalpuipui. Loka tangata sai ta toso aisa
o le whaamoe moea o le apostolo na o le atua, le whapena foi tangata ia. Leo o tau atu e le apostolo, o le tangata na ola i mea i le olanga le la. E le tusa i tatou ma ele ngā. Ele o tusa i tatou ma ele ngā. Wana tatou o ma tau ma tatou whapena o le nungo o le atua. O Israel te whaia tūlanga wha Israel. O le o fo i leo mai o tangata i le taimi lea. O le apostolo. O le taimi o leo mai o tangata i le li. O le tala i utaia talia moa muar wha i utaia. Whatoa e taria Yesu. No! Ele aise mea whapea i le fio mai o Yesu. O lou whaatua e tauami o tonu ina ai oe. Nare atua. Ia maualunga se vi inga o le atua. I ta ia istangata pe ata watu me ta o le whaolaina. Ia le lopo ia me whaolaina whaale wai whafonga mai. E ua tātou wanga i atua. O la utatalo i le atua. Karo kangaka iukaia, kangaka Israel. Ia whaolaina. Ia whaolaina Israel. E ese le awala le o le talia o Yesu Keriso e whaimali i ma whaola. Ola i le whamoe lea. Loto maulalo anga malu o amea umai peon whao fua o le anganga. Kalatia mta upue lua sumalua. Kalmata upue lima alona whai upue lua sumalua. Lai tala noa mai i fua o le anganga. Tue whailua fo ia te oe le winga au fua o le alofa pe te tautala inga ngana a ngelu a toa matangata ai le ai se alofa. E iei fo i fua o le me alofa ale anganga pa ia, iei fo i fua o le anganga pa ia. Ia leli. Ke le ala ina tatou wawa iato i me alofa le anganga pa ia. Ona ole upule alofa. E ao a ona iai le alofa e whaatino ai. Le anga ole alofa lea o le atua. A wau whapea lava o na alofa mai o le atua i le larolangi. Waia awina mai ailo na alo pele tō tasina ia le whano au. Le whano oe le whano so se tasi. E whaatua tua i le atua ia maua ia le ola e whawa. Ia le ali. Ele lei le atua i taimi umalawa. Ia sa mola watunu ule auso le tino Keriso tato iai le nei vaenga ma so se tasi e whalongolongo. Awane iwi ia oe. A oola ina tato i loa. Haleluia i le taita inga liloa le anganga pa i le pule ma le mana mai le anganga pa i wa awina mai e Keriso mea uma ia te tato. Ona tato i loa le ai se vi inga tato te tal noi so tato vi inga. E vi ia oe e se tasi. E vi ia oe. Haleluia. Awane e vi ia oe o ulabala umutu. A ia vi ia e se tasi. Ia foi i le atua le vi inga. O mea uma tatou te whaia. Ia foi i le atua le vi inga ma ia whapale le atua. Le ta maolo tatou wali i o Yesu Keriso. I le vi inga le whaamanu ma le whaanitanga. Haleluia. Vi ia leli. Praise God. Ia pion tātou tal noa. Ua whaawau e Elisaia la ngāluenga. Hallelujah. A ua whina ngālo le atua e au ona whaatasia malana au ona ia Elia. Ia leli. Praise God. E sele mānei ole. Ole whaamalosi mai ale tuspa ia te i tātou ole ngāluenga le mātangofie. Hallelujah. Ma le whaamalosi o le au auna le atua ia Elisaia. Ina ua sitia le au auna ia Elia. Ia ai whaawau e Elisaia le ngā luenga. Hallelujah. Na ia whaataunuina le whaawina o Asaeli. Na ia whaataunuina le whaawina o Oieu. Hallelujah. E tusa ma le awhionga le atua. Ia leilo le whina ngalo leo Yesu. Ilunga ia te i tātou. Awhai e tautala le tangata mo ia lama. Awhai e tautala le tangata aelo i eisi whaau unga le anganga pa ia. Tautala i lona malosi. Hallelujah. E vi ia
e tangata lona vi inga lai sa'i. Pei sa whaia le au wostaulanga, ma whaia le au tusi upu, ma whaia le au whanasai. Lea e wha malosia ia Yesu ia te ilatou. Au mai mo i tātou. Tātou sa ili le vi inga o lea tua. Haleluia. Au wane i vi ia i tātou e tātou. O le whamunianga lea tua. Ma le awina mai o i tātou e lea tua. Haleluia. Ina ia. O e whainu uma maso o mpapati so atu li suafa o le tamale alo ma le anganga pa ia. Ia maualunga le vi inga o lea tua. A mata mai u Yerusalema. Iutaia Samaria se ia o lava i tulu inga o le ralanga. Ia le anga lei o le atua ia te oe, ia le anga leifo i o le atua. Haleluia, ia na upu pe on tatou whalongolonga ina ia tafe mai ma ia tō fatu i o tatou loto. Haleluia, ia na whamanu yanga le mawai. Fo ilvi inga ia te ia ona o Yesu. Hallelujah. Amene, ma amene, ma amene. To God be the glory forever and ever. Amen, amen, amen. Ole me ngā rua, mo koe me ali.